kachihili pu bang alam ekali Alam. sita as far as my knowledge is concerned po la salamang man sidam po neli kachinia tengke re-election puke akapre ka phansi pudam election ke do thu po phanle re-election pu po le tum dictionary langro ili tum alam ali english la sila re-election puke election ki bitu po phanle re-election pugali Lanang litum dictionary langnam dame nelilam gali English ke nelilam ali litum alam gali to la dolo lasi neli kachinia tengke election ke dodelo doi ke 27 sido po 2027 sido neli kachinia tengke ate non alang litum cipulo non president masidolo alang litum case isi file lo PIL isi file lo 15/2022 file halaso a case ke dambom lo la pene kiju dang dengang le lo la penang li tum jong si pachini hai pulong te karbiang long arar phan pachini hai pulong te 23/5 arni a order kopi mahala bang nang li tum pachini kha lasi neli gachinia teng bangke la penke esonalam bang lason lo APSLC pen pulo the 2000 pininga election bangke illegal and unconstitutional to neli ta kroilo illegal lo mene unconstitutional lo mene but you have legalized it you have made it constitutional by participating in the election nangli tum participate dun de that nahi ke nangli tum participate dun that lo polote nangli tum si legalized lo nangli tum sila ke constitutional ateng lo alam si pulo la sinangli tum hala PIL ki pike la ke neli ga chinia teng bangke thek pangeri pangai punili puna sita ke gopilma la ke meaningless lo la pen 23/5 arni order along amasi halada ke almost clear